Second Kings chapter 2, ano mo hoti ho. Kiti ko kini no mo hodo. English interpret pa bunai che. Taja tore. Kiti ko kini o kini thepü ki purishne. Second King chapter 2 verse 9 te ba puri dibole mon jai asile. Si tiudi. Enaka thaki kene. Onye lutsa hatsa. Tai duijon bi both side te. Sa phalie. Etu uthibo parise. Elijah ase. Aru Elijah tu uthi kene. Elisha ase. Elisha ke. A nkinu. Ami tu apuni logote. Aze keta mhoje. Ami logote loa agete. Abu kedibo chüshü ntsümü shie. Ami ki kuri kena apuni ke dibole ase? Shüleje. Etu kuri lobi. Sitse Elisha ase. Enaka hoine Elisha tu. Nke ko dekenye bu. Apuni laga hokti dabali. Akibale. Moi logote bohi lobi. Sida. Enaka hoi jaise. Hau ha Jehovah de. Etu tu Isor laga kotha ase. Ogo cheza ke ake pudia je. Aji rati din te ami khan etu tu kotha patibole asile. Chuba ogo thakra thala kahu hau na ha. Etu bar etu last monthly fellowship te. Murti kahur ka thaku sele. Ahi kene ekdom moja para khushi para etu service tu lobo parise. Bahut chakori ka se pe bi phibu juse. Ama boha jaga khan bi ekdom bhal para tiyari kuri de dise. Kya chakar kri gori ka se pe bi sese. Kha lua khan bi ekdom bhal ke prepare kuri de dise. O che do thazapu kese. Aru aji bujur te naam koi dia. Asa ke kri mu de. Etu tu dusra manu nohoi. Ere hi o ke simi ke kru mu de. Ami khan jania jan pachan thakia laga ekta family hoise. O mo tife tino sele. Amar khan laga etu in-law tu ki ase etu tino sele. Ponyo fu bu ba, ponyo fu ke kraba. Tai laga bacha be suali bishi jun ase. Soko dono, zaki bora izu bua hine ka chano ka zade ka peza seya. Enaka la bi se jage voi enaka ita moi jun prarthana de dom ejen ejen ke hohai kure la ita thake. Meru ko program sia ko mola. Hole be ami khan program tu print na kure etu karne. Shu ko peso ba mo. Kom pra ami khan ke host kuri ase na. Ko ke du meri bo gya ba ka thaku ba she. Ami khan kinaka hoine etu jaga te bishi khushi pra bohi ase na. Shimo zo di che do ki se de shi ki li so tsu li. Etu buji na pai thaki ne aji fujor te buji pai loise. Ko tu da he ba za che za la bo ta li chi la ba. Tai khan jaise niki bhabisile aji rati ahi kena aru gana gift tu gai di ase. Ko re ko ze ba za la ko pe je we. Tai khan bi ami khan logote bohi ase, etu karne tai khan ke bi dhanyabad. Ni pu pe je he ka thaku sele je. Isor ke dhanyabad ase, bhal pra ki ki khala khan bi khai loi ase. Thanari ka kravor di ka ze he ka ba ngu se. Manu bishi jun bi ahi kene ki logote party kuri thakia tu dikhi paisile. Ba hori u ko ha. Enaka boya samai de bi, ami khan tu. Hake North East India, Tipre mari, Naga mari, ko ka zadi ka pesa de. Ami khan North East India te thakia etu plains manu khan bi ahi kene ki logote fellowship tu kuri ase. Cha theno thakra thela kahu sasa pete shi de. Etu cha thela ka last monthly fellowship tu sob jon tu jani paise. Pastor ve khai le shibu tu ve ke peta shi ya. Pastor ve kha tu hole tu ita kagos likhi na pathai de. O sono za kitigi wa thakra thela kahu de ya shi so si pre. Aru etu ketia laga homoi te etu last monthly fellowship tu thake, sob jon bi buji pai. Thanaka kari vor ba ba ba. Etu karne manu bishi bishi jon bi ahi buji pai asile. Akelegi hau kra vor ka kra thobri chwa ni ga za lewe. Ami laga bata te hisab te hole tu etu moina te manu bishi bishi sobse bishi aha tu laga eta moina kuri ase naki, enaka bi bata kure. Ka kra pe pawa de. Ama khan kene ki ki bishi spend kuri dise. Very chesa. Hole bi aji rati. Ko Jehovah de nungo kele tuiri. Isor Jehovah kotha te pa nishina. Ko hu hau bo po thela chudak mo moja. Etu laga service tu khotom na hoa age de. Unye pu ki chale ke bi. Isor Jehovah logote mangibo para. Sasa o de ke nye chale ke bi ti bo e ka cha pusri pusje. Etu laga double portion tu mangibo para laga eta homoi ase, etu bi koi di asile. O Jehovah de no pusa se ka cha. Aru Isor Jehovah kotha ta ko koi ase. Sasa po de ke nye chase. Aru tai tu etu laga double mangi dise. Sitse. Enaka hoi time te. No bhak ke rebo chate ishe Elijah. Ai, Elijah tu koise, apuni ekdom dami laga ekta mangi loise. Shizo shiri sue Jehovah mhojo ki bhak ke rebo to. Hai, enaka ase koile bi Isor laga age te ki tan laga tu eku nai. Kino ase keta. Apuni logote moi ke loa ke. Nu no ngu kechiki. Apuni dikha homoi te. Sikise. Itu time te. Ki dishe. Kinaka hobo na? No su sile tio ishe. Apuni itu jani pabo, enaka bi koise. Isala. Itu karne. Pele, pele, tule zishe. Apuni biswas kuri lole. Thakru thala ko hua hawe. Itu last moina meeting tu. Ung mo ka se ko hu bo we. Ekdom asuri laga ekta church ase. Ka che ka ne kori sorol ya ka za. Thakru ka ko hu bua. Etu bimar manu khan bi changai pa laga ekta monthly meeting ase. Ope keme shi mi ko siri ope me ja le di lada ka ja ka hu bua. Etu kocha bari thakia manu khan bi takhan laga burden tu halka hoi kene ja laga ekta service ase. There is Satan e. Hoile bi etu devil Satan tu hoile. Promotion mole ke jola. Amar khan aki na baribo kene. Pue the dokro bo pe u ko kha kha ya. Tai tu ki ki laga body chulai kena ami khan ke rasta bondo kure. Elisha bu Elijah theja deke nye tia mole ke jola. Elisha Elijah laga tu ashirbad tu double portion laga blessing tu na duribo kene. Pobu class poshe, po class poshe, pher zobo ke jatse. Ita tai ita class by class tu puri kene ja laga ita humoi thakise. Class kere tholi ro. Etu first class tu hole. Hey, ti khe kinu nye pu ze na jo ba te. Etu hawa tufan para babu ke loi jabole ase. Sla no hake Gilgal thechuna ba zo che da. Etu karne apuni etu jaga te Gilgal laga place te thaki bohibi laga koise. Elisha so be puthala cha da mo. Hoile bi Elisha tu etu cholai kene head tu kure nai. Nye pu Jehovah hridiya ka ja tui. Prabhu Jehovah jinda thakia nishina. A Gilgal tu no puthala cha da lo ishe. Ami Gilgal para ketia bi last na kuribo, enaka ase. Gilgal pocha pebble of stones ishe. Gilgal motlab tu etu pathor laga ki la? Keche ka tsitsi. Etu pathor choto choto tu. Na kya ba ko keche lui de ko se pebble of stone ya. Etu hatte ba. Pebble stone tu koi ase. Theme umalu ka khruko se ni si keche ili puria. Manu mon thaka khan ke tu lakri aru pathor ase enaka bi koi. Sa no thenu ke din resere. Etu karne apuni mon bhakti kuribole bishi tan hoise. Ujorli ko ki dile mo de. Apuna niyom chan jala te ki bokli nai. Chatha no mo hije. Etu karne apuni chate te bi na jabi. Ma kia para zo. Apuni etu jaga te bohi jabi. Ki no ba dale. Ghor te bohi jabi. Iza riu no de. Enaka laga nisina hoise. O melu si ke chi ka khrutui ka chuk thau nu chur. Tai laga mon tu ki ase etu lakri aru pathor laga tan nisina laga thai te ahise. Yesu puthala chuna moshe. Hoile bi tai para last tu kure nai. Ni ponye pu Elijah shebe je Bethel la ke. Etu ne tai Prabhu laga Elijah laga piche kuri ne Bethel te jaise. Bethel pocha house of God, Jehovah ki ishe. Etu Bethel laga motlab tu ase Isor Prabhu laga ghor, ida ase. Ni pu ka cha. Amar khan ek jun ek jun. Jisu shi ka mo ke. Jisu ke na bujia humoi de. Uko beteri. Amar khan sob jon bi. Uko na lusa. Amar khan laga mon tu. Si ke che tui ke che thano lushe. Etu khuri aru pathor nisina laga jiban thai de thakise. Ready se, Jehovah ki uno la vor liye. Hoile bi tate para bokli kuri kene Isor Jehovah ghor te ahibo parise. Are Jehovah suno puthala chuna moda. Hoile bi Isor Jehovah tu tate para tu last kure nai. Ni ponye pu nye zedi Jericho no la chunu da. Enaka hoile Bethel no Jericho. Etu tai tu Prabhu ke loi kene etu Bethel para ako Jericho te jabole koise. Ko Jericho pachau le ro. Aru Jericho laga moklok tu. Pore the ngu ke sa ise. Etu tai la gun tu smell kure tu. Thenu kri ke sa. Pore ni bhal scent thaya tu. Christian me boze ke me jaga sa pachau le ro. Eta Christian manu kono de tolana compare kure la moklok tu. Jisu lele ke mo ki, Jisu shile ke mo ki. Jisu Krista ke nelo agine na bujia agine. O mi bo ka tsa ke chena lu tu di ba ya she. Amar khan ekjun ekjun tu pathor laga molot nishina tu thake. Ko ki no bole da house of God, Bethel. Hoile bi ekjon manu tu Isor Jehovah ghor te Bethel te jaise bole. Shesa pori kride. Enaka hoise bole tai la tu alak hoise. U pogi pore ke thengo parda yeshe. Aru tai laga upor te bhal smell tu thaki jai. O shesa nyamuri pongu nida. Tai laga neighbors manu khan bi ki ase, tai ke khushi pai lo. Shesa ungu mecha kaja kori ungu ni lada. Apoila tai ke sabole gin kuri thaka khan bi ako bhal lagi ja. Pore kri ke dala. Kila mane tai la smell tu alak hoise. Sma Jericho nu. Etu karne Jericho te. Che dozo sheri. Aji.